Hambai, tini 6 tarik June 2023, chini puila Tipra Motha ni wngwi chini block committee, TWF, YTF, joto block committee miliwi chwng tini party office kwtal udbodhon khailainai. Hani bagwi o party office udbodhon khaimani loge loge tini chini TWF ni second foundation day bono bo chwng palon khailainai. Hani bagwi tini oro jagao chwng party office udbodhon khaimani bagwi joto tiyar wngjak. O YTF ni president ni tong oro tongo, chini oro bwskango tak tongo, chini Tipra Motha Block Committee ni president tei chini TWF Block Committee ni wngwi president je, tei bo chini District Committee Tipra Motha ni wngwi Vice President, borok mwnang Alok Kumar Jamatia, borok tongo, borok kwthang bisingo chwng tini chini Block President ang koinai, chini dogan kwtal, chini nok kwtal rabwi chini nok udbodhon khainani bagwi ang bono khabai. Yapha. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Central ni Uttam Koloi, tei bo chini land allotment ni chairman Probal Jamatia, tei bo sub zonal ni joint chairman Chandra Doi, bono bo ang koinai chini tini ni doglam kwtal o hawani bagwi. Jotono hambai ako. Tei chini block committee ni YTF ni president, Naresh.